بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خص رمضان بنزول القرآن. فالصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا خير الأنام وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الميزان. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. الآية. صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, Ketua Takmir Masjid yang mulia Kiai Haji Hafiz, Sarjana Agama, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Sekretaris yang mulia Kiai Rafi'i, dan juga Kiai Ahmad Fauzi, Kiai Haji Sahari, Kiai Haji Umar Faruk Abu Bakar, Kiai Haji Siddiq Basit, Kiai Abdullah, Kiai Supardi, dan seluruh jajaran para kiai, para alim, para ulama yang hadir tanpa terkecuali, yang saya hormati, saya taati, jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara istimewa pemangku Desa Pademawu Timur, Ibu Jumaati Eli Susanti, Sarjana Hukum, dan seluruh jajaran tokoh masyarakat yang hadir. Juga tidak lupa beliau yang mulia Bapak Joko Purnomo, yang pada kesempatan malam hari ini beliau mengawal saya mulai maghrib sampai ba'da tarawih, tako' buru ngara. Tadi saya menjelang buka ngisi daerah Pademawu Barat, nggih. Di pabrik, tapi pabriknya sudah nggak ada. Setelah itu, saya sholat tarawih di Asy-Syuhada, diikuti sama Pak Joko. Ada dua kemungkinan. Yang pertama, takut saya kabur. Yang kedua, karena dua kali ngambâ' ghulâ è Asy-Syuhada tasalèp malolo. Akhirnya ghi' buru ta' èambâ', pas èkabhâreng. Dan juga seluruh jajaran remaja masjid yang dikoordinatori oleh Nanda Trio Pangestu, ketua penyelenggara atau panitia penyelenggara yang dikoordinatori oleh Ananda Afif Abdullah, bân sadhâjâ jamaah Masjid Raudhatul Jannah, ibu-ibu muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita sudah memasuki malam 27. 27. Kalau prediksinya Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, kalau bulan puasa itu tanggal 1 jatuh pada hari Minggu, maka malam Lailatul Qadar itu bertepatan malam 27, mangkèn nèka. Ciri-cirinya Lailatul Qadar itu siangnya tidak panas. Ah, ghellâ' nèka ojhân. Lah, memang seperti itu. Memang ciri-ciri Lailatul Qadar itu adalah siangnya itu sitri-sit ta' pati rajâ. Biyasana rèsè', bahkan tor kadhâng ojhân. Bahkan di dalam keadaan nèmor sakalè, biyasana kalau nanti malam Lailatul Qadar, siangnga ka'dinto biyasana rèsè' otabâ ojhân. Alhamdulillah, ini sudah memenuhi satu ciri. Ciri yang kedua, lagghu' ghi' lagghu dhuli jâgâ. Kalau di pagi hari matahari itu muncul bi ghairi syi'a'in, kalabân tanpa sinar, arè nèka lo' langsung panas ghi' lagghuna, bâk sè mureng-bureng, maka malam ini adalah malam Lailatul Qadar. Apa keistimewaan Lailatul Qadar, Bapak Ibu hadirin? Barang siapa yang beribadah bertepatan pada malam Lailatul Qadar, maka kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Khairun min alfi syahr." Ibadah satu kali tapi bertepatan pada malam Qadar, sama pahalanya beribadah 83 tahun 4 bulan. Amin, kote. Aku ongghu, anu. Amin, Allahumma. Sampèyan mangkèn ngajhi nèng sajjhâm. Tapi kalau malam ini adalah malam Lailatul Qadar, sampèyan padâ bân ngajhi 83 taon 4 bulân. Allahumma. Abu. Mon pas sampè' toju' ngajhi 83 taon 4 bulân, sampèyan maghi bengkong dhâddhi bâto. Kèng mon teppa' ka malem Lailatul Qadar, sakejjhâ' saos, ka'dinto ghânjhârânna padâ. Mandhâr teppa'a ka malem mangkèn nèka Lailatul Qadar. Amin. Amin. Allahumma. Lebbi-lebbi, kaulâ bân ajunan ka'dinto sakejjhâ' aghi' bhâkal nyamporna'aghina pasa. Mandhâr èpadâpa'a katellasan. Mandhâr bi' Allah èpadâpa'a ka Ramadan taon dâteng polè. Amin. Bânnè coma sèttong Ramadan, tapè ali-bâli Ramadan mandhâr bi' Allah ghi' èpanyapo'a. Amin. Ramadan bâri' bânnya' tarètan, bânnya' bhâlâ apolong ngajhi è ka'dinto mangkèn ampon tadâ' karna bulân Syawal teppanè corona. Sehingga di bulan Syawal kemarin itu banyak yang berpulang ke rahmatullah. È Laong Compo' ghulâ sabulân Syawal, selama 1 bulan itu yang meninggal dunia 190 orèng. 190, Ka'. Ontongnga sè rembi' jhung bânnya'an. Bâ iyâ, Bu, mon pas matè kabbhi adâ' sè rembi' kèya. Ontongnga ta' lem jherrâ rè, Ka'. Makè la koca' sakè', makè koca' malarat, makè la koca' berrâ', ta' jher. Mon pas jherrâ adâ' orèng, Bu. Pramèla ka'dinto mandhâr kaulâ bân ajunan. Omor sè èparèngaghi bi' Allah dhâddhi omor sè barokah, sehingga dhâddhi nambâi tako' bân ta'at dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Malem mangkèn ka'dinto diperingati Nuzulul Qur'an. Ma makna nuzul? Nuzul itu artinya turun. Namun sering saya ulang, turun ini tidak mempunyai makna hakikat, tapi mempunyai makna majas. Sè ènyamaè toronna Qur'an nèka bânnè toron secara nyata. Karna mon toron secara nyata nèka dâri attas ka bâbâ nèka toron. Qur'an itu bukan dari atas ke bawah. Karena kalau Qur'an nuzul dimaknai dari atas ke bawah, akan mempunyai pemahaman secara tak langsung Allah nèka bâdâ è attas. Jadi, Al-Qur'an turun itu hanyalah tartiban, secara runtutan, secara derajat nèka di atas ke bâbâ. Seperti halnya SK camat turun ke kepala desa. Ini bukan berarti Pak Camat è attas gunung, bânnè. Dhâddhi, toron sè èmaksod dâri dârâjhât sè tèngghi dâ' ka dârâjhât sè lebbi mabâ. Dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala turun kepada Nabi Muhammad. Bânnè Allah è attas, Nabi Muhammad è bâbâ. Tidak seperti itu kalimat turun. Kapan Al-Qur'an itu turun? Qur'an ka'dinto toron tello kalè. At-tanazzulul awwal, at-tanazzulus tsani, wat tanazzulus tsalits. Toron sè partama ka'dinto toron dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètoronnaghi dâ' ka Lauhil Mahfudz, daf'atan wahidah. Bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim mahfudz. Kapan itu? Di zaman azali. Bilâ zaman azali? padâ ta' nyapo'. Sè pentèng nèka lombo' sebelum alam dicipta, ada satu alam namanya alam azali, ditetapkannya semua kejadian yang akan terjadi pada ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada satu pohon. Yang di pohon ini tertulis semua nama. Bahkan Al-Qur'an èsabâ' ada sebuah lauh, lauh ka'dinto papan yang disebut dengan Al-Mahfudz, yang papan ini dijaga oleh para malaikat. Al-Qur'an diturunkan pertama kali bi' Allah èsabâ' è papan sè anyama Lauhil Mahfudz. Yang diturunkan kedua kalinya dari Lauhil Mahfudz èpatoron ka Baitil Izzah, langngè' dhunnya. Ini yang dimaksud ayat, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Saya turunkan Al-Qur'an pada malam Qadar. Ini turun yang kedua. Baru toron sè nomer tello', Qur'an ka'dinto èpatoron dâri langngè' dhunnya, èpatoron dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, disesuaikan kalabân kejadian-kejadian yang terjadi, disesuaikan kalabân kabhutowanna Ghustè Kanjeng Nabi, Qur'an ka'dinto pas èpatoron ghâni' sakonè'. Orèng kafir ngajhâk rembhughân dâ' Kanjeng Nabi, "Muhammad, lè ta' atokar pola jhâ' dâ' iyâ bhâi, mayu samènggu engko' nyembhâ Allah, samèngghuna kakè dhâggi' nyembhâ patung." Turunlah ayat, "Qul ya ayyuhal kafirun." Yang ditutup, "Lakum dinukum waliyadin." Agamamu agamamu, agama saya agama saya. Dari ayat ka'dinto diajarkan bahwa toleransi, atarètan, kaulâ bân panjhennengngan orèng padâ orèng ka'dinto punya tanggung jawab toleransi. Tapè mon è dhâlem bab masalah aghâma, wang-siwang. Kalau bahasa Pamekasan, bang-sibang. Ngghi? Jadi tidak boleh kita itu bertoleransi di dalam masalah agama. Artèna, kaulâ bân ajunan nyembhâ Allah, orèng sè laèn Islam, ya torè sesuai keyakinan, ta' osa nyala'aghi dâ' ka orèng sè andi' aghâma. Jelas? Lebih-lebih negara kita adalah negara hukum. Dilarang menyebarkan agama kepada orang yang beragama. Napa-napa polè nyala'aghi aghâmana orèng, itu dilarang. Masalah punya keyakinan aghâmana dhibi' bhendher, ya torè. Yang jelas, tidak boleh kita menyalahkan aghâmana orèng laèn. Lah, kaulâ bi' sampèyan, sè bhendher Islam, sè bhendher aghâma, ajhubâ'âghi aghâmana orèng laèn secara undang-undang pemerintah dilarang, ma'lè kaulâ bân ajunan tetap rukun. La Islam padâ Islam, kita dinyatakan oleh Nabi kal bunyan yasyuddu ba'duhum ba'dha. Islam padâ Islam panèka padâ bi' bangunan. Coba perhatikan, ada masjid, ada rumah. Bangunan itu satu sama lain saling mengkokohkan. Bâdâ pang-pangnga, bâdâ tembo'ong, bâdâ keramikka, bâdâ ghentèngnga, bâdâ osokka, bâdâ sasakana, bâdâ ghentèngnga. Tidak boleh merasa paling hebat karena kita bukan siapa-siapa tanpa orang lain. Pang-pang, ta' ollè sombong. Boh, sènga' jhâ' no-mano è attas kèna, mon tadâ' engko' rempa', ca'na pang-pang. È bâbâna pang-pang ngoca' polè, neng-enneng kakè pang-pang. Kakè jhâ' sekken ta' ghârâ-ghârâ engko' cakar ayam. Èngghi napa èngghi? Oh, tembo' ngoca' kèya, ènte' ghâllu mon karo pang-pang bân tembo' bâdâ, mon tadâ' tabingnga cellep. Ghentèng ngoca' kèya, la neng-enneng, neng-enneng jhâ' èngerrè bâbâ jiyâ, makè pang-pang bâdâ, makè tembo' bâdâ, mon tadâ' ghentèngnga panas. Artèna, Islam itu bagaikan tangan. Makanya, "Kun kal yadain, wa la takun kal ainain." Jadi, orang Islam itu jadilah sebagaimana tangan. Tanang duwâ' nèka kompak luar biasa. Mon sè kacèr ghâtel, sè tanang kanan ta' osa ondhâng. Pengumuman, pengumuman, bagi tangan kanan diharapkan datangnya kepada tangan kiri. Tangan kiri lagi gatal-gatal, bhunten. Pala sè kacèr ghâtel langsung èntarè èghâru. Pala sè kanan ghâtel, sè kacèr èntar aghâru. Pala padâ ghâtel, padâ patang ghâru. Itu tangan. Èngghi napa èngghi? Tangan itu sèttonga kokona lanjhâng èketthok. Sèttonga kokona ta' rapi èparapi. Bân ta' toman iri, pala sèttong ngangghuy ejjhâm, sèttong ta' mènta jhâm. Dimma bâdâ tanang ajhâman ghân duwâ'? Mon pas sampè' ngangghuy jhâm ghân duwâ', ta' bârâs nyamana jâ. "Wa la takun kal udhunain." Jangan sampai seperti kedua telinga, atau pada kalimat yang lain, "Wa la takun kal ainain." Jangan seperti kedua mata. Mata nèka, kopèng nèka, semma', tapè ta' tomana polong. Tèngal nèka makè sè sakè' kanan, sè kajâr ta' noro' sakè'. Kopèng padâ. Sè lao' tèngel, sè dâjâ'ân enjâ' ta' noro' tèngel. Mon pas sè lao'an tèngel, sè dâjâ'ân tèngel, gupek. Kan èngghi. Bân nèka Irian nèka. Kèng bânnè Irian Jaya bânnè. Artèna Irian kowa mon sèttongnga antèngan, sèttongnga mènta antèng kèya. Kodhu padâ. Mon ta' padâ ta' lebur, mon ta' parcajâ ngoddhi sampèyan, Bu. È kanto antèng lanjhâng dinna' sentar. Insyaallah 2 arè bhâi èpèkot. Tangan kan bhunten tanang nèka. Bagi tugas. Bagi tugas. Bâgiyân sè jâ-moljâ, bâgi ka sè kanan, ngakan sè kanan, salaman kanan, ngater kèyaè sè kanan. Sè kacèr dâ' remma mè' nganggur. Bâdâ dâggi', mon marè ngakan ghi' tabu', la sè kacèr tugas jâ. Jâ' pas kanan kabbhi ko' kapana wudu ngallè ka mowana. Ngghi? Itu namanya bagi tugas. Begitulah Islam. Oleh karena itu, pada malam hari ini, alhamdulillah, remaja masjidnya kompak, sampai tadi kata ibu kepala desa dinyatakan, bân acara ta' toman absen, setiap kegiatan selalu bâdâ acara. Tepuk tangan untuk remaja Masjid Raudhatul Jannah. Amin. Allahumma. Èdu'aaghina, mudah-mudahan remaja masjid, pemuda-pemuda Masjid Raudhatul Jannah, saya doakan mudah-mudahan ta' pernah tua. Bâh, mon towa kan burung dhâddhi remaja, ya. Èdu'aaghina pemuda Raudhatul Jannah mandhâr ta' wa'-towa'a, amin, Allahumma. Iyâ, kèng ta' kèra mandhi makè amin kabbhi. Manossa nèka bâdâ bâktona, ngghi? Bâdâ bâktona mon ghi' omor 30, yâ iyâ, ghighi ghenna' ko' ajâm, ètel-potel ko' sapè èwal-suwal. Omor 90 ta' osa ko' sapè ko' ajâm, èberri'i dudul ta' èkakan. Arapa? Dudulla panèka kèkkè' ghighina cekka'. Neng ghin konè'è. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Yo, ghântheng jhâ' rèngan pasangan, kèng cekka' jâ kadudul. Katettel cekka'. Cuman Sayyidina Ali pernah ditanya oleh sahabat, "Ya Amirul Mukminin, maz zaman wa kaifaz zaman?" Wahai Amirul Mukminin Sayyidina Ali, apa yang dinamakan zaman dan bagaimana keadaan zaman? Zaman nèka napa? Bân kadhi ponapa kabâdâ'ân zaman? Lah, kita kalau mengartikan zaman, itu pasti adalah kondisi sosial atau kemajuan zaman, otabâ kabâdâ'ân. Makanya dulu ada lagu seperti ini, "Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela, sawah ditanami gedung dan gudang, pohon ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas akibat pencemaran." Mon lagu ya kopa' dinna' rè lebur. Nemmo tokang organ mayu obâ orkes bhâi, dâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon ca'èpon kaka' ghulâ, laèn. Pertumbuhan penduduk semakin padat dan persaingan hidup semakin ketat. Dan kemajuan zaman semakin pesat, akhirnya kebutuhan semakin meningkat. Bukan hanya persoalan keuangan, no. Ya, jhâ' la tarètan padâ la. Bukan hanya persoalan penghidupan, terlalu banyak istri bisa stres. Otabâ ta' lem abinè juga bisa stres. Lapangkan dada, benahi masalah. Mon binè sèttong, jhâ' nyelling dhing orèng. Ma'lè ta' ètampèlèng. Teng, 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 teng. Cocok, è, ko'. Apa yang dinamakan zaman itu, Sayyidina Ali? zaman wa kaifaz zaman?" Apa yang dinamakan zaman dan bagaimana keberadaan zaman? Sayyidina Ali menjawab, "Antumuz zaman. Fa idza salahtum, salahatiz zaman. Wa idza fasadtum, fasadatiz zaman." Zaman jiyâ kakè na'-kana' ngodâ. Ini kata Sayyidina Ali yang terkenal dengan sebutan, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Saya kotanya ilmu, kata Rasulullah, pintunya itu Ali. Orang tercerdas yang dinyatakan Rasulullah menyatakan zaman itu adalah seorang pemuda. Pademmawu Timur, siapakah yang akan menentukan zaman? Na'-kana' ngodâna Demmabu. Mon dâ-ngodâna semangat, alhamdulillah, masjid, pangajiân bâdâ, kajiân sobbhu ca'èpon ghellâ' bâdâ, bân sobbhu ngajhi ghi. Amèkan, sè ngèdingngaghi, tèdung. Bâh, ta' napa ngajhi tèdung nèka pagghun padâ bân ghânjhârânna ngèding. Sampèyan ngèdhâ mangkèn. Maka sampèyan nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ètolès persis padâ bân sè ngèding. Mangkana mon ngantok, jhâ' jâ-kajâ terrossaghi tèdung bhâi. Billahi molèya ko'. Bâ, mantèn aghi ngèdhâ. Jhâ' è roma bânnè ta' andi' lako ghulâ. È roma bâdâ malem Jum'at. Apa mè' ta' neng-enneng kakè, Bu? Bâh, malem Jum'at rèya ko' jhâng nong sakalèyan bâdâ bi' matè orèng kafir 70. Ajâ mon sakalèyan, mon du kalè tos 40 orèng ka. Ampon kennè'è tello kalè bânnè karo orèng kafir, makè sè lakè' talka èngghi. Wahai pemuda, antumuz zaman. Kamu inilah zaman. Kalau mau tahu keberadaan zaman, coba tèngalè pemuda-pemuda yang berada di tempat tersebut. Artèna, kalau zaman itu adalah pemuda, maka tiap tempat nèka zamanna bisa laèn-laèn. Èngghi napa èngghi? Coba, Demmabu Tèmor, Demmabu Bârâ', bhândhingngaghi bân Bhângkalan, laèn. Karna è kanto pemodana yat-giyat, pemodana semangat, dhanana bâdâ. Mangkè semangat mon dâ' pèssèna lo' dhâddhi. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mon tadâ' pèssèna mangkè alagu, "Wah dana dan, wah dana dana, dana." Tadâ' dhanana, tadâ' dhanana. Rrrr, kè koya adâ' lo' dhâddhi. Makè semangat mon dâ' pèssèna, bâdâ pèssèna mon dâ' sè alakowa ta' dhâd-, la Demmabu nèka mangkèn nèka neng Mongging, ghi. Mongging nèka tamaso' apolong, pèssèna bâdâ, ta'mirra semangat, pemodana semangat, akhèrra pangajiân bâdâ. Makè ta'mir semangat, makè pemoda semangat, mon masarakatta ta' semangat, adâ' entar. Korsèna bâdâ, jhâjhânna sadhiyâ'aghi, ghulâ dâteng, kèng karè korsèna tho'. Masa' ghulâ pas apidatoa bân korsè jhâ' ghulâ bârâs? Hadirin hadirat muslimin dan muslimat yang tidak terlihat. Rèng jhâlâu pas ato'-koto', ap-sa'ap èko. Artèna, berarti Mongging nèka ta'mirra kompak, pemodana kompak, ibu muslimatta kompak, jemaah masjidda kompak, satatangghâna kompak, akhèr acara terlaksana bhâghus kadhi mangkèn, mandhâr bânnè coma apolong kompak è dhunnya, mandhâr pagghuna kompak apolong saè sampè' dâ' akhèrattèpon Allah Subhanahu. Amin Allahumma. Amin Allahumma. La antumuz zaman, kata Sayyidina Ali, pemuda, zaman itu kamu. Fa idza salahtum, kalau kalian pemuda-pemuda baik, salahatiz zaman, zaman akan baik. Buktèna mangkèn dibuktikan è bâru. Gara-gara pemodana èsaè kabbhi, akhirnya yang dibentuk adalah pengajian-pengajian. Jhâ' heran, mon è tempat-tempat laèn pemodana padâ bânnya' kèng sè osom orkes. Jangan salahkan. Kenapa? Zaman ditentukan oleh seorang pemuda. Kalau pemudanya baik, maka zaman di tempat itu akan baik. Tapè wa idza fasadtum, kalau kalian pemuda-pemuda itu buruk, maka fasadatis zaman, zaman nèka bhâkal budhu. Mangkana orèng luar negeri, kalau ada yang mau menghancurkan Islam, ta' osa marobbhu madrasah, ta' osa. Kalau Islam mau dihancurkan, kalau kaum muslimin mau dipecah belah, kalau Islam ingin diruntuhkan, masjid ta' osa pogher, madrasah ta' osa pabudhu. Pemuda diracuni yang pertama dengan narkoba. Narik kolor bapak. Narkoba. Apalagi free sex, hubungan bebas. Mon la pemuda nèka ancor, tinggal nunggu bâkto, Ka'. Po-seppona ghulâ bân sampèyan nèka mon jur-jujuran, ta' kèra 50 taon aghi' ghulâ bân sampèyan. Ya tao takdir Allah. Tapè ghulâ bân sampèyan nèka omor palèng eppol nèka, hasadu ummati ma baina sittin wa sab'in. Ommat Nabbhi Muhammad omorra nèka sè biyasa antara omor 60, 70. Setiap ommat noro' omorra Nabbhina. Nabbhi Muhammad nèka omor 63, ghulâ bân sampèyan sè kapra 63 nèka wafat. Kèr-pèkkèr bhâi, Ka'. Mon mangkèn omor 40, berarti korang 23 taon. Mon mangkèn omor 50, korang 13. Mon mangkèn omor 60, korang. Mon mangkèn omor 62 taon, 11 bulân 29 arè. Lagghu' marèn maghrib, jâ. La ta' osa pantangan, la kakan kabbhi, Ka', iyâ. Kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor, ghi. La sè seppo-seppo wafat, sè seppo-seppo bhâkal adhingghâl dhunnya. Siapa pemimpin Jemabu? Sekarang masih ada Ibu Jumaati, Eli Susanti, sarjana hukum. Wuh, hebat. Nanti 20 tahun, 30 tahun pasti diganti oleh pemuda-pemuda yang saat ini. Syibabul yaum, rijalul ghad. Pemuda pada hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Mon pamodana mangkèn saè kadhi ka'dinto, ghulâ bân sampèyan 20 taon, 30 taon, makè la matèya, ta' kèra pèkkèran ka Jemabu Tèmor. Apa-napa sebab? Sudah terbukti, sudah teruji, pemuda-pemuda Jemabu Tèmor termasuk pemuda sè tako' ka Allah, yang religius, semangat alaksana'aghi kegiatan sè berkaitan kalabân akhèrat kadhi malem mangkèn. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, malem mangkèn ini memuliakan Al-Qur'an. Sè ka'dimma Qur'an ka'dinto mon èmolja'aghi, è dhunnya orèng nèka bhâkal saè mon Qur'an nèka ahli èbâca. Mandhâr èpadhâddhi orèng sè ahli maca Al-Qur'an. Amin. Rasul menyatakan saka'dinto, "Zayyinu manazilakum bis-shalah," atau, "Nawwiru buyutakum bis-shalah wa tilawatil Qur'an." Orèng Jemabu Tèmor, romana sampèyan paperna, compo'ong sampèyan patèra' kalabân duwâ' parkara. Roma nèka mon terro ghântengnga, roma mon terro tèra'a, Kanjeng Nabi menyatakan duwâ' nèka kalako. Mon duwâ' nèka èkalako, roma bhâkal perna, roma bhâkal tèra'. Yang pertama, bis-shalah. Roma nèka kennengnga abhâjâng, jhâ' kennengnga atokar tho'. Adhu, mon la kadhung atokar, pas enga' Tom and Jerry. Sè binè' kadhung ghighir, mabârâ' ta' ambu sakalè. "Sèngkakè, sèngkakè, sèngkakè, sèngkakè." Sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Èngghi. Jhâ' sè lakè' karo atanya roko', "Dimma roko', Lè'?" "Ta' masè è dinna' rèya ghellâ'." Pola kakè sè ngallè. Anyabâ. "Jhâ' kakè, Ka'. Jhâ' la karo roko' ghi' ètanya'aghi ka engko', mon sar dhibi' kèng ta' mella' bikin matana. Tèghur apa rèng binè' bânnè kèng ta' rèpot, rèng binè' jhâ' lesso, Ka', tèghur apa ra-kora ghi' ta' marè, dimma bâ-kombâ, dimma sè ghi' atana, dimma sè ghi' ana'an. Jhâ' karo roko' la ghi' naghi engko' dhibi' nyarè, kakè mon nyarè dhibi' ara kèng ta' mella' yâ. Rèng lakè' karo mèkkèr colong tho' tako' ta' ngokos colong jâ. Roko', roko' Surya, Surya jâ ghân 18.000, 18.000 jhâ' bân kabelli jhuko' bânnè karo colong kakè makè budhu'un kakè terros sakèya, Ka'. Pèkkèr rèng binè' jhâ' bânnè kèng ta' rèpot, è roma dimma sè ghi' mèkkèrè mènnya' sè la." Jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rè, Bu. Mè' ta' totodus teppa' ka rèng binè' apa dinna' rèya. Anyabâr apa sambi? Kèng rèng binè' bânnya' ghighir nèka bâdâ ontongnga, Bu. Rèng binè' nèka parghâna bânnya' ghâllu ghighir, ta' lem matè. Ongghuwân. Bâ, ta' parcajâ sampèyan. Lah, ini WHO yang menyatakan, bânnè Kholil Yasin, ghulâ kèng madâpa'. Dokter dunia menyatakan perempuan itu lebih lama umurnya daripada laki-laki. Anapa? Polana ghighir tho'. Dhâddhi, mon sampèyan terro ta' tè-matèya, la jhâ' ambu ngacèpè ketto', Bu. Ongghuwân. Lah, ini WHO yang menyatakan. Mon ta' parcajâ, tanyakan kepada ibu kepala desa, kepada Ibu Jumaati. Coba didata, di Pademawu itu yang meninggal duluan kamma bânnya' rèng lakè' bân rèng binè' sè matè kaadâ'? Rèng lakè'. Mon rèng binè' bâdâ kèng rang-rang. Rang-rang, mon rèng lakè' bânnya'. Apa sebabnya kata WHO? Sè partama, anapa mè' bânnya'an orèng binè' matè kaadâ'? Dengarkan. Sè nomer sèttong, perempuan itu mengalami masa menstruase, haid. Racun tubuh selama 1 bulan dikumpulkan oleh Allah, lalu dikeluarkan bersamaan dengan darah haid. Mangkana rèng binè' lebbi kebal penyakit tèmbhâng orèng la. Sè nomer dua,